¿Y? Ahí está el video. Caliente, ¿sabes cómo iba? ¿Está todo ok, Presi? ¿Y, Sí, presidente? todo bien. La verdad que ¿La está pasando mal con el aire? bastante bien. ¿Necesita algo más? Y que tengo ganas de empezar a disparar. Claro. Va a haber que esperar. La banderita. Primero Naciones Unidas y después... Claro. Tenemos que ponerlo ahí. Che, ¿dónde está? ¿Y qué onda? ¿Dónde es la última casa? Porque todos los yankees están en el restaurante. ¿Qué sé yo? ¿No nos llevan a la base? Qué raro. Qué raro, están morfando.